Amana wan sugoi nya pika aham kurang kai cinta kai wan sugoi sholoi ya bekura kai kha kosong jongmana bagai kai tantane ya kan kosak sesong jongmana nite phala bagai kobole jongmana phala ko kai na wan sugoi cinta kai khawo ko sawo jongmana nite sangin bagai baya kan sholai dan sajak ni bagai ba ang beri borok kano समय साननो थांगौ थायो एबा जोंनायखौ नाया गय थानायाबो जों लायनाया जे बिनि बिसां बिमा बिसोरसो खरस खालामना लांफैयो तখন देवखौनो गय थानायाव मेरियावै खाव खसावै गय थानायाव गाहामखौनो गयवै जंनानै बे गखानावै जंनानै देखाय जों बिनि बागाबो सोलिबाय बे आसना बे लासा खिसा जाथ'थिया जामुं संखा ना मोना जाय थाना बागै दंना गयजों